Jag kom hit. Jag kom hit. Já, þetta er líka eldur. Ég ekki viss að sé sniðið. Bara pappi og mamma gera. Ég sé breyði hundur. Já. Áts, hefur þú sett henni í kalt vatn? Já. Hefur þú hjálpað mér? Já. Við skal bíða. Það má alls ekki koma við eldi. Hvaða kerti átt þú? Hvaða kerti átt þú? Minn. Þetta pappa, þetta systir. Já.